Hola, ¿qué tal? En un video más del taller del jinete. Y como pueden observar en esta 135 aquí tengo desarmado la parte del clutch, ya que hace aproximadamente como una semana esta motocicleta se desarmó el motor y se cambiaron balineras de la caja, se cambiaron balineras del árbol de leva, porque el cliente cuando la andaba aduce que hubo un tronillo en la caja y pues de hecho salieron balineras malas, algunos golpes que hubieron internamente por alguna mala sincronización del cambio, pero luego se armó el motor y quedó con un bujido, que ese bujido lo andaba aproximadamente como una semana esta motocicleta. Entonces procedí a desarmar el clutch y a revisar, porque aproximadamente el ruido era engañoso, sonaba en varios lados. Voy a acercarme un poco a la moto para explicarles dónde era el ruido, si a un dado caso llegan a tener este tipo de falla. Como pueden observar, ya retiré la canasta de clutch y de igual manera la tuerca que sujeta el engranaje, que acopla con el engranaje de la canasta de clutch. Retiré la tuerca y también retiro el engranaje y su puñero. Una vez ya retirado, yo empecé a visualizar internamente aquí a ver si no había ningún daño, y lo único que encuentro es como un desgaste en este perno que sujeta el rodo del selector. Y entonces procedí por eso a desarmar aquí este engranaje y quitar el clutch para que me quede libre la caja, para ver si no hay un golpe entre el eje primario o el eje secundario, darme cuenta si de ahí sale el bujido. Anteriormente yo encontré desgaste en esta arandela y parte del centro del bushing que van aquí. Como pueden ver, ya se reemplazó por unos nuevos. De igual manera, cambiar todo esto, quedó igual la moto bujando. Bueno, pero ahora como encontré ese desgaste ahí, lo que supongo es quitar el engranaje y desacoplar el clutch para hacer un giro con cambio y ver si el eje tiene alguna ovalidad. Bueno, vamos a proceder a hacer eso. Como pueden observar, ahí está girando, pero el eje no genera ningún bujido, ni tampoco en la parte de la tracción de la cadena. Entonces, revisé la canasta de clutch. Igual manera, el engranaje está talladito, la parte de atrás, y tiene algunos golpes aquí, pero no es de eso que viene el bujido. Entonces lo que voy a hacer es montar la canasta sin el engranaje del cigüeñal, acoplarla con la bombita de la bomba de aceite y volver a hacer el giro. Como pueden observar, aquí ya estoy haciendo el giro, pero si ustedes observan internamente, el engranaje tiene un movimiento ovalado. Bueno, casi no se nota, pero sí está abierto un poco el engranaje. Bueno, aquí ya retiré el engranaje que acopla con el engranaje de la caja de clutch. Este engranaje es el que va en el cigüeñal, ajustado con un cuñero y una tuerca 19. Y pues desde este ángulo le pueden observar la falla que le había dicho el engranaje de la canasta de clutch. Voy a girar. Observen cómo le hace el engranaje, no está alineado correctamente. Está como mareado. Entonces, al girar a alta revolución y acoplar al engranaje del cigüeñal, genera el bujido que suena prácticamente al lado del clutch, en el centro del motor, al lado del volante. Como pueden observar, hay partes cerradas y hay partes, como pueden ver ahí, que se van abriendo. ¿Qué es lo que pasó? Si observan, aquí tiene dos remaches, pero aquí este lado no lo tiene. Del golpe de la mala sincronización del cambio, sufrió el engranaje el golpe y soltó el remache. ¿Qué es lo que pasa? Cuando acoplamos otra vez el clutch con el engranaje del cigüeñal y se genera la tracción, entonces al no estar los dos engranajes alineados y hay uno que se balancea, genera el bujido. Bueno, es una experiencia, como se lo estoy diciendo. Cambié las partes internas dañadas, bueno, que era necesario. Pero si anteriormente yo hubiera fijado en este golpe, tal vez no hubiera desarmado completamente el motor, pero es una experiencia, como les estoy contando, y por si acaso
genera un bujido así, váyanse primero a revisar la canasta de clutch a ver si los remaches no salieron golpeados. Bueno, entonces voy a proceder a llevar al torno esta pieza para que le vuelvan a colocar los remaches nuevos, que quede bien alineadita, y voy a volver a armar y a encender el motor para salir de la duda del bujido, porque era un bujido muy estresante, muy fuerte a la hora de que metías el cambio, porque cuando quedaba en neutro no bujaba. Pues entonces voy a proceder a llevar eso al torno y a armarla y encender el motor. Bueno, como pueden observar, ya instalé la canasta de clutch, el engranaje y todos los discos. Y pues voy a proceder a encenderla para ver si tiene el bujido que se tenía anteriormente. Bueno, tal vez en la grabación suena un poco extraño el motor, pero en sí el sonido del bujido que tenía en la tapa de clutch ya no lo genera. Entonces pues como a mí me sirvió de experiencia, espero que también a ustedes les sirva de experiencia. Si les gustó este video, suscríbanse. Nos vemos en la próxima con otra falla mecánica. Y gracias a todos.